Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudain, gagayam, intay basaanan. Ti surat, ti kalafing tayo, naglingay di tinaga na Bimbo, iti kagayan. Kastoy man ti surat ni Bimbo. Ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinaga na Bimbo. Nakapagsurat akmat, takayat kuman ti paiwanwan ken ka, kalpasan nga inak isalaysay to'y pakarikutak. Aklunet nga adda bidot ko Mang Bianong. Kastoy man nga raud rugyak ti salaysay kao. Katapusanan, ngamawan pa'y tingin, tregam aswel dumot. Imbag ko man nagpalingki kay ti mausar di ti unag ti balay. Awanan ti sweldok, imbang kukom. Anya, imbang kom, idinto taawan lati di awan di ti unag ti balay. Imbag kumaano si kati marigatan nga agremedyo para kadagiti kasapulan tayo. Engkanto lang ang umutang iti store. Ha? Nagsweldo ka, kalpasan na ibaunnak amapan umutang? Ay, nagalasan ti aramid mo nga asawa. Apay ay nalalain kang umsyak. Nagregregatak di sweldok. Aramidot nga ron, tanaan niya ti kayat ko. Bimbo! Bibiyang nga itimitir kat kayat ko nga ron nga ornungon ti pirak ko. Ang mga nakumpormila ti pangigas-gastusan no ipaigam ko kun ka ti sweldo. Kun may isa, kwartak mo tayo jay. Alangan mo ta sa bali at imang putput. Na, bastos ka nga asawa. Managing bubukod ka lang arudan, imot ka pa'y. Awan pa'y serbim nga ama ti pagtaangan. Oo, nagadunaya sasawa mo. Hingga kiti umutangan ni jay store iti masida. Nagsweldo ka, kalpasan na ibaunnak amapan umutang. Nang ipanam, iti utak mo. Sumardeng ka man na sumanao. Ingka kat umutangan iti masida. Ha? Naglaing kan ngay ang mga ibaon kanyak nga umutang? Idinto ta imutan na pa yung asawa? Na? Saan la asyak tim imutam? Kasla imutam matlaang ang dagiti anak ta, gapoy ti aramid mo. Dorbab ka nga asawa. Nagalas mo ti aramid dahi ta nga asawa am dalya. Ay, sumangkaalas nanang. Agbabawi ak launay anak asawa ken kuana. No, apay ngamin anak asawa ak ken kuana idi. Idinto ta nagadumot ti nagdaton kanyak. Nain-inlove kan tumot ngamin iday. Uray kasano ti panangupupay mikan ka sige kamatlat ta asigay. Kas kala maibusan iti lalakay. Anya ngay ita, konsumisyon mo lakit nga rodan jay imaut nga asawam. Nanang, mabalin ka di ang makipangan kami kadagiti anak ko diti balayo. Anya pa'y ngay, alangan mo't nga ibagak asaan. Kasi mo't dagiti apukaw no sanda amangan. Gapu iti imot nga amada. Sana bali nanang, intun dumakdak kalbasit ti tagibik, agtrabaho aktun. Malaro doon, adakan kaday ta anak ko. Aramidem no anya ti pagsayaatan yung agiina. Takas jay mo ti ugali jay imot nga sawam.
Tatang, adda ka di dadalya dito, kanda kita anak may. Awam im-imay kadakwada dito balay. Apay aya? Kat naon ti tao na danon ko iti balay. Nabampannog da tawa naggapoy ti trabaho, ngam awan pa'y masangputan na tao mo. Imbag kumano da naluto ta iso. Naggagat ni bakit mau? Imposible asaan nga agluto no at dalakit diti luto na? Si Mroman nga tantikin na imot mo Tatang, Kinitampay kumaano at dakarga di pagbagasan yaw. Sakpay nga agsapol ka iti inluto ni Delia. di la nagremedyo mo ten, no awan isaang na. Nagremedyo mat Kasano kumaan nagremedyo? Kat awan nga ron ti malamot iti balay. Pimanaw da kadag iti ubing nga awan man la ti maisak maul. Just kikit di ti kastaw. Katin remedyo na ati pananganda. Nalabit anapanda iti balay ta abalayan. Ijay dan anangan. Awan babain mo, bimbaw. No saan ka lang nga anak, pinangurkan. Mangibabain kay ti aramid mo. Saan ka lakuman anangas asawa, no imutam mat ti pamilyam. Diablo nga aramid! Dalia, maluman. Saan kayo pa'y nga agawin? Diyak kaya tamakita ni Bimbo, nanang. Nagadun tumanon ti sasawan na. Makauman ti panagniw-ngiwat ken kinaimot na. Sigurado asukunan na kayon today jay no saan na kayo ang mapasangpay. Nauma akon ang makidundan na ken kuana, nanang. Nanang, Nay, mayak man. kun ka. Da kayon ti sumango ken kuana, nanang. Nanang, Awan lat ganas ko makisarita iti kasken kuana nga asawa. mayak man nanang. Agborborok ti darak ken kuana. Iawid kon dagita agiinak nanang. Amok nga dada diti balayaw. Pasensya kan, ngem saan akayat ni Dalia ti sumango ken ka. Nagalastumot ngamin ti aramid maw. Ornong ka nga ornong iti kwarta mi ti bangkaw, ngem baybay amet ti pamilyam. Sanda pa'y nga aglamaw, no saan nga agremedyaw ni Dalia. Agor-orno nga klang mo't nanang. At damat istora pagutangan na nawan ti makan. Agasem ti kasta pa nagsasaom. Kay kayat makit kitaan ti ado a kwartam, nga oray agbisinan ti pamilyam. Imbis ko mga aramatom ti kwartam, tapno agbiag anaalwan met dagiti agiinam. Imot ka nga asawa. Nanang, Ay, agawid kan. Di mo pilitin di anak ko sumurot kan ka. Nagseksay di anak ko idi inasawam. Ita, nagkutungan. Tadi mo matpakpakanan iti hustaw. Ha! Bastos ka manugang. Ala, agawid kan. Jak nga rod na yawid, dagiti agiinak, iti daydi akanito mangbianong, ngam jak nagsarsardeng, aging gaana allukoy kumutlaang ni Dalia asumurot kanyak, akadwana dagiti anak may. Ngam kaskas day nga awan te nagbaliwak mangbianong. Kas ite naminsan. Kasangay ti inaudi nga anak ta inton bigat. anya kumayta. Kasta laang ti ibagam? Magmag na nga ron ti aldaw, di natural na madanon ti kasangay na. Awan ka di man lati plano mo't para iti kasangay na? Kabaalan tayo mo't agsagana iti uray basit para iti umuna kasangay na? Nadula amin dayta. Gastos lang. Ha? No nangisang ka iti inapo, ikan adamasida, husto daytan. Nadula amin dayta sagasagana. Uray basit laang apagsasangwan tayo asang kapamilya. Ayaban tayo dananang kantatang. Kastamot ang dagiti kakabsat mo kan kakabsat ko. Huston. Apay, ada kwartam ngay gatang mo iti sagana? Saan mo't abongga sagana, Bimbo? Diya umanay la pagsasangwan tayo mo't Umuna nga rod akasangay diya anak ta. Lumabas ti kaaldawan ti kasangay nga ore awan ti sagana, Dalia. Adula amin dayta pampanunutam. Iso adyak kayat nga ipaima kun ka ti sweldo, tagastos ti amaw. Anya ka mo't tan? Para mo't iti anak ta ti pampanunutak. Saan para kanya? Bayamon dayta sagasagana. Mangluto kan tulatan iti inapoy kun sidain, husto daytan. Gastos ti amaw mababay.
No kayat mo, itrabahuam ti isaganam, taday tamot ti paglayngam. Anay ka? Apay ngagtabis ka ngay. Korang pay dayta. Jak maipapastiloksaw ko kan ka. Imot ka, imot. Na? Peste kakit di. Kasangay jay inaudi nga apukok inton bigat bimbaw. Mangyegak taw iti dua apataw ken dua anitib amanok amapartay. Si kantumeten ti gumatang iti daduma sa gana. Katno ko nakasaan kami ngagsagana tatang. Gastos lang dayta. Maminsan laeng met iti makatawan na masilibraran ti kasangay. Nang runa ket umuna a kasangay jay inaudi nga anak yaw. Ay, maksayan lang ti duldulin ko a kwarta iti bangko. Bimbaw, maday, tinalapos akin nakirmat. Anya nga iti sirbina ang agtrab-trabaho ka, no imo tamet ti pamilyam. Asino nga iti trab-trabahwam? Jay bangkaw? Tatang. Makararabi sa kengkan, tapnamam. Makapabwisit ti kasta nga ramid mau. Sa anak mo't nga imot nga amam. Ngumno apay kasta ka, nakaim-imot ka. Para mutlaan ka dagiti anak ko tor ornongag, tatang. Tasaan nanayon ang napigsak ngagtrabaho para kadakwada. Anya para kadakwada? Para iti bangko kunam delibritam ti urnungam, sana dagiti anak mau. Rason mo kidi imot! Abalayan, siya akong tagkidkid daw iti dispensa iti aramid di anak ko. Mababainak ka nabalayan. Kinapudno na, kaya't kunapanawan ni Dalia jay anak mo abalayan. Ha? Maasya nakiji anak ko. Ta konsumisyon lati sangsangwunan iti donan ni Bimbaw. Uray sakit, masurunak mo iti aramid di anak ko abalayan. No ammom lakuma. Saan mo't adumngag iti ba magbaga nga uray anya pa iti bagbagak? Abalayan. Datantiag sagana para iti kasangay di apuko ta. No sana kayat ni Bimbaw ti gastaws. Makitam ti kasta nga aramid na. Uray anak na, imutan na. Idinto ta kabailan na mo't sagana iti uray basait no kayat na. Kaslaawan patag ti pamilya na kenkwana. Mangtad kamot iti inayon ta iti iyag dananang kantatang ama iluto inton bigat. Para iti kasangay di anak ta. Rekado laang ang tigatangan ta. Awanin na pulos tiggam ko. Yung kalangan umutang iti store. Anya? Nagko na kami na mangyag da iti mailuto. Asaan da mo ta complete mo ti rekado. Nagalasan ti aramid mo lalaki? Rekado laang ang tigatangan ta. Ngam adupay la saom? Agreklamo ka pay laang? Kasano, katawan ko matipaggastusan no saan da nga ipilit nga agsagana tayo. No awan ti igam mo dita. Iyag mo di ATM card mo. Tasya akong ti mangirwar di bangko. Anya? Imbangkok lang araw dan, irwar mo pa'y laag. Naglaing kan ngay. Bimbo! Account ko day jay. Isong awan ti karba nga mangirwar iti kargana. Ta nagregregatak ti deposito kakarga ti bank account ko. Sumangkapiste ka talaga! Lamutam nga rudan di libretam! Nalabaskan! Imot! Kasta ti kinaimot ko mang biyanong. Jak pulos kayat ti gumastaw. Sayangag ti uray basit laang mairwar a kwartak iti bangko. Isu nga uray ni Dalia nga asawak. Kat sana pulos makairwar iti kwartak iti bangko. Ta solok laang mati account ko. Nalaos nga raw ti sakit tinakang ti asawak. Gapo iti inaramid ko mang biyanong. Mang Masong, si katimang taltalon ijay dagami saan ka de? Wan Dalia, dua taon na nasak timang taltalon. Jak pulos nakita nga dati nabingay me. Wala ka ilaklakok ti bingay yaw, kat kwartan ayawat ko kini Bimbo alakay mo. Ay, kasta aya? Jak nga may nang damdamagan ka ni Bimbo, ta sa bali ti ugali na.
Kaya't ka kumamakasarita itinalapat. Anya ti pagsaritaan ta, Dalya? Umay ka mang masong. Mapantay di sirok ti mangga. Nagdagaan ngamin ditoy. Ijay tan nga agsarita. Nanang, ada ka di dadalya kang dagiti ubing dito balay? Awanda. Ni, papananda ko mga sa bali. Kat dito lang mo ti umayanda, no day tayo pumanaw da. Awanda nga raw. Jak amo tinapananda. Amok nga mo yung tayanda, nanang. Iso nga ibagayo kumatayanda. Saan ka kadiya makawawat? Jak nga rod amo ti ayanda. Kanapay asa pulong pay laida kat awan mo't lati serserbida kan ka. Ah, Baybay am ida no sa dino man ti ayanda. asawak ni Dalya, nanang. Iso arumbang lang arog nga amok, ano sa dino tayan na? Asawa ang agpaysaw. Ngem saan mo't nga asawa ti tratom kan kwada. Iso adimon sa pulon di anak kaw. Takayat nanti makaakal iti konsumisyon na kan ka. Baybay amon di anak kaw, bimbaw. Tatang, sana kaya't ni ibaga ni katugangak no ayan dadalya kang dagiti anak ko. Amok nga mo yung tayanda. Iso nga ibagayo kumakanyak, tatang. Anyaga po nga ibagak kang kaangay. Tatang, Jak amaw ti ayanda. Kanuray siguro amok ti ayanda, jak ibagbagak kang ka. tatang, masapol nga agawid dan. Apaya pagawidim ngay, kat di nangarod kaya atin ti agpisen iti denam. Ah, Uray siyak mo da, no siyak ti aday ti biyang ni Dalya. Pagan anok ngay ti agtalinaod iti sidong mo. Nagimot ka, awan bibiyang mau, nga oray agbisin ti pamilyam. Mangibabayin ka nga rod nga anak. Tatang ni imot, ti awag dan kanyak. Kababain launay. adula amin dagita tattao. Ay sus! Dahito tilaglagi pang bimbaw. No saan ka ang agpalaw? Saan met nga raud nga agsubli iti sidong mau dagiti agi inam nga uray manguret ka. Tandaanam day ka. Masaw, apaya di mo mutla ito dun tibingay ko iti taltalo no madagami. Nay, kunak man amumon yung lako ni Dalya abakat mo ti dagayo kanyak. Anya? Ni Dalya ti nakanagan iti titulo ti daga suksukayek nga impatalon mo kanyak. Ta sabong mo gayam dahi dya, nagkasar kayo. Iso nga inlako lang kanyak. Ah, Inlon ko iti bangko, ti inggatang ko iti daga. Iso ako ko akong di daga suksukayek, bimbo. Awanan ti karbang nga medjay. ti awanan ba inadalya? Inla ko na di naman la impakpaka mo kanyak. Agsagana kanyak na dyan babae. No anya man ti problema yung agasawa, didak ko man niramraman, bimbo. May saka man. Nada ko mapanunot mo. Impakamom kumapay nga umuna kanyak. Sakbaya binayadam ka ni Dalya. Nasayata nagpakita ka matlaang ang Dalya. Pumanawak matlaang. Kaya't ko nga ibaga, nga ilako tantoy balay. Anya? Naglain kan? Kalpasan nga inlakom di daga, nakanagan kan ka? Pakibiyangan pa ito balay, nagregrigata ka pinatakdar? Kwartak tinausar dito, itapno tumakdar. Wen, ngem, nagantadwa da ito abalay. Iso nga ilakutan. Awanan ka, itibay na babae. Ay sus! Si kamot lang tinang isuro kanyak, tapno agbalinak nga awanan bain, akas iti kunam. Ngam no kasano ti kinaawan bain ko, nakarkaro kapay. Diyos kika. Ayan dagiti ubeng. Di mon makita dagiti ubing, tabisinam laang ida no agsubli da iti danam. Kaasi damat, iso nga ilako takit din to'y balay. Kan oray jenwang nga adda anak na, ilakotan. Saan ang mabalid? Saan na mailakot ibalay kang jenwang? Ipakitam kanyak dagiti ubing, no di mo kayat nga idarom ka. Di nakman bot-bot ngan. Idarom naklapta tasangwan ka. Ha? Ibagam laang, no kaano ti panagdarom mo? Ha, nalipatam sa amutan, agastos no dasangwam akaso. Iso ajak mamate nga igastosam ti panagdarom mo. Imot!
Daytoy ti parikot ko ita mangbianong. Inlumbang ni Dalia dagiti anak may. Di na pulos impakpakita kanyak manipod pimanaw da, ta di na imbagbaga no sa dinaw ti pagnanaydanda. Sapay pilpilitan nak ang mangilakaw iti balay may. Aminado akmat basol ko ti amin mangbianong. Iso akayat ko maornosen ti amin kat agsublidan iti denak nga mariknak tinalaos asakit tinakam ti asawak. Anya nga tati kasayatan nga ramidag, tapno sardengan nan ti mangilaklako kadagiti sanikwame kat subliandak meten. Iwanwanak kuma mangbianong. To'y pagayam mo, Bimbo ite Cagayan. Pagayam ko Bimbo, o nay kalakit din aya, tadi kalakit nakapagpanunutan. Naikan ka iti tsansa mabukal mumutla ti pamilya, ngam di ka mutla nagnaknakaman. Bagbagay mo ti Bimbo anagan mo, insultaw ti kayat nasawain. Iso nga, insulto para ken ka tinaramid mo. Saan mo mababalaw ni Mrs. iti kasdyang inaramid na? Taoray asinaw ti agsaad iti kasdyay, talaga at talawan da ka. That's right. Nasaya at ti agornong, ang kita amat ang umuna dagiti kasapulan yaw, sakbay amang itinag ka iti urnong mo. Nagsimple day tabanag. Ta kabailan pa'y asulbaran ti grade 1. Ta 1 plus 1 equals 2 laeng. Nangipanam di tanunot mo. Napasama ka, hindi napasamak. Aguray ka, aging lumbas ti unget amarikrik-nam. No kalmado kan, ikagumaam asapulan ti asawam. Imposible asan mo amasapulan. Nagbasit lang ti lubong. Mabalin mo ti agdamag kadagiti dadakkel na ta imposible asan da nga amaw ti mapaspasamak. Ket no agkita kayon iti asawam, agkidaw ka iti panakataros imbes makisupyat ka. Ipalubos mo nga agsao ti asawam. Agsao ka na alumamay kan agbalin ka anasingpat. Agaramat ka iti mayan natop sarita. Agtalinaad ka laeng iti topikaw. Ti agdamal aparikaw ti pagsaritaan. Ket iti kanuman, san kang agaramat iti anyaman ginugubsan. Agpasensya ken mamakawan ka no anyaman tinaaramid ni bakat mo. Saan mo nga ipangpangtati makidiborsyo wenno makisina? Ken bayat asaan mo payla mapagsubli ida, panaknekampay nga umuna talaga nagbaliw kan. Ipaay mo kadakwada ti rumbay nga para kadakwada. Ipaay mo ti masapsapul da. Iti ababaapan nao, ipaimam kinibakit mo ti sweldom. Tano, kumbinsidaw na talaga nagbalbaliw kan, nalakamaw na kumbinsiran ni bakit mo ngagsublin iti denam. All right. That's right. Ala, kasta manayon papagayam, aging gangay ti sumarunong, hintay manayon pa nagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!